إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle wa xinu keni taxi tammu a do tumundi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillanden di, a toxo ŋa ni Fiqh al-Asma' al-Husna li Sheikh Abdurrazzaq, hafidhahullah. O na ken ŋarajon kan taxi segundi ke yi. A ga da saha kitabe ke noxon di, a ga dirin kara tan naxatandin ŋa. A da unwanu ɲa nanti Jaddatu Ahli Sunna. Sunna dunkono nkilli tonŋunte. Fi babil asma'i, toxonun babun di ma toxonun pollaxen di Alla dangani, wa sifati, a do maxankutonu pollaxen pindi Alla da. Ken bire a ga daga ga ti, inna jaddata ahli sunna wal jama'a. Sunna dunkonu i killi tonŋunten kundu. Ku sunna dunkonu benu i ya gani jama dunkonu ŋa, jama tonŋunten dunkonu ŋa. Fi babil asma'i wa sifat. Alla toxonu maxankuto, Alla toxonun babun ni, mana Alla toxonun pollaxen di, a do maxankutonun pollaxen di. Wa fi dini umuman, a do dinan cudi loge kamma, jaddatun mustaqima. Killi tonŋunte ya ni, a terenŋonte ŋa ni. Wa siratuhum, i tere killi xoren xa, toxon do maxankuton do dinan cudi fewu, siratun mustaqim, killi xora telenŋonte ya ni, ɲunguyen nta ti. Mani xan cigiti, sunna dunkonu, i killi tonŋunten do i killi xora telenŋonte, a ga ke moxo kamma. Li'annahu qama ala ta'zimi nususi shari'a. Bo ni i kun kille ke kundu, a ga ɲa tonŋu kille, a do killi xora telenŋonte, a sigi wutundi fonu ndarondinde ɲa ni xorondi, shari'a wutundi fonu. Qur'ana a do sunna. Wa luzumi ma, a sigi fo ɲa lajimiyen kamma, ma nan sigi fo mbane kamma, an ga nta sutene bakka i katta tananga. Jaa, ken ga ri fil kitabi wa sunna. Alla kitabe ke do sunnan di. Duna ziyadatin aw nuqsan. I ma ho kaw kuyi Qur'ana ke do sunna ke yi. Alla toxonun da maxankutonun di ma shari'a mu mancu di fewu. I xenpe ku bane ay. Seren kande nan tange baka sankoyen ŋa. A xa ga da Alla toxonun da maxankutonun do a dina mu mancu susu a ga xenpe. Kitaben do sunna ɲa yi, a ga ma ho ka hayi. Aw nuqsan, ma ga ma ho bagayi. Silamin bonen bogu ku finu filidu bana mbiyani. Imma an do ho ka ho dina ke yi, kella silingani Alla tuyeti toxondi maxankutonun ŋa, manda fo bugiya. O ma tangana kori hube dabarini de. Na du tew nanti keken tadi na yankilun saga batendi. Fa yu'minuna bima warada fihima. Sunna dunko, a do jama tonŋunto ku dunkonu, i tonŋondini ti fo ɲa yi, kebe ga jerege, a ga ri Qur'ana do sunnan di. Min asma'i rabbi wa sifatihi. Gelli kaman xora kallawunten toxonun ŋa, a da maxankutonun ŋa. Wa yumirrunahu kama jaa. Kaman kallawunten toxon da maxankutonu i ni dangindini ya, i mana xulle ɲa kamma, i hasari xulle ɲa kamma, xo a ga ri moxo kebe ya. An ga na ke qaida tanga, an kisi baka bidiyan do sankontaxun ŋa. Tunkanti kitte, anti kitte. An da dangindi i xotti xullen ŋure kamma. A ti wa buttu, anta wa buttu. A ti wa hinnene, anta wa hinnene. A ti wa digamunu, anta wa digamunu. Sunna ganko daga killen ni ke yi. ويثبتونه كما ورد. I na sabatindini xa mini xa gari moxo kebe ya. I ga na ko xotti xullen di, hasari xullen di, i na sabatinda kamma, i nta bakka kamma, katta hasari ɲengente dunkonun killun ŋa. Ke ɲa na gati, ولا يحرفون الكلم عن مواضعه. I nta digame ɲengendini bakiro raxun ŋa. An ga na ti رضا الله, Alla duŋe, ke yani sunna gan ko nda kille ŋa na hasar nanti Alla nema ɲengendinde ɲani. رحمة الله, Alla hinne. An ga na hasar nanti Alla nema ɲengendinde ɲani. كلام الله, Alla digame. An ga na hasar nanti dale ɲengendinde ɲani. يد الله, Alla kitte. An ga na hasar nanti qudra ne ɲengendinde ɲani. ولا يلحدون في أسمائه وآياته. Sunna gan ko kunda killen ni ke ay de. I nta xewna wondini Alla toxono nda ma an kutoni ni ɲengendi. ولا يكيفون صفاته. I nta ɲamoxo gankaxun konini Alla ma an kutonondi. Alla ga ti kitte, i kunta tini, a, kitte nga Alla yana kunduwa. Hani i nta ke ɲana. ولا يمثلون شيئا منها بشيء من صفات خلقه. I nta fonne su misalini gelli Alla toxonu kuda ma an kutonun ŋa, ti fonne su yi gella tagi fonu ma an kutonun ŋa. Ken paranda ŋa nda ke xariti. I na ti Alla ranke ma an kuto kundu, a do adamaren ma an kutonu ɲankawa. لأنه سبحانه, manni ku moxon kutonu, ku moxonu ga Alla ma an kuton babun polla kendi, boyni Alla kundu, senna nga kembe da, bakka way biro naxasi yesu yi, لا سمي له. Xawaran nta yi, misalen nta yi. ولا كفوا له، ولا كفؤ له. Xawancan nta yi, ولا ند, teyinnen nta yi. Ku su ɲaana kontoye ɲa Alla ma an kutondi. O ga na ɲi, o ga na. Misale ra yi, na xawanca ra yi, na teyinne ra yi. ولا يقاس بخلقه. Sunna gan ko ndaga kille, i nta Alla, i nta a di komon xencene me yi, ni xisi me yi. ويؤمنون, sunna gan ko, i tongondini ya بأن رسله, nanti Alla xifarun ŋa, الذين أخبروا عنه, ku benu ga xibarindi bakka Alla i na kono dangani, بتلك الصفات. Taran kuma an kutoni kundu صادقون, tongun tonyani, مصدقون, tongundi fonon kano gan kawani tongundi. Woni garanti hindi. Ke digame koni moxo nda koyi ya nanti komon lanta ho tunu Alla di. Ti toxo ma maxan kuto a ganta gana giri xefaru ɲa yi. Xefaru ko gani tongun to ɲa yi, wajibi ɲani o ni tongondi. فكلامهم وحي من الله. من الله. Annabi ɲimmun digamun ŋa xifo ɲani nangiri Alla yi, i ma kutu ti yimme yi. Ke ɲani faren ŋa, a ga ra ho ko o da Alla toxo di maxan kuto di hadisen ga sahabane ta, a kayibati gollon ŋa, a kayibati yokkun ŋa. ومهمتهم, annabi ɲimmun pamminta hingini kebe yi, تبليغ رسالة الله, keni na Alla farana on kiɲandiya. بخلاف الذين يقولون على الله ما لا يعلمون. I kun pamminta hikira soron bugu me wure ku benu ga fonkonno Alla hindi ganta kebe tu. Annabi ɲimmun do kun bugu me wure de. Annabi ɲimmun pammin pinina kiɲandiya. I xama wuti menu meni. I do soron bugu me wure ku benu ga fonkonno Alla hindi kebe ganta tu. An nanti ke maxan kuto, o na ko Alla da fontay. Ke maxan kuto, xa maxa Alla maxan kuto ti ke, a wa sabati sunna noxondi. An pay foɲa ko nanganta kebe tu. Manni ku kumanun gollun ŋa i ga fonkonno Alla hindi ganta tu, بما تمليه عليهم عقولهم القاصرة. I dan kun digamu ye Alla toxonu kuda maxan kuto mba muni nati kewa Alla da maxan kuto ma kewa Alla da toxoy, a na ɲanta Qur'an, a na ɲanta sunna, i na ti xa maxa ke ko Alla findi de, xa maxa Alla toxora ke, xa maxa Alla maxan kuto ti ke, a na ken capati Qur'an do sunnan di, a sababun kita ti mani xayi, بما تمليه عليهم عقولهم القاصرة. I haqqila deppun ga da kebe koni dangani yani. وأفهامهم الضعيفة. A di fahami lampunte ke. وربما أيضا, a ra wa ɲaana xa xadi, بواطنهم سيئة. I noxo ra ganka bure, mana sondon bure, simmay buru. A ra wa ɲaana kun xancigi ti ga fo kono Alla hindi ganta kebe to. ولهذا قال الله سبحانه, ke sabu da Alla ga ti senna wonga Alla be da bakka way be na xasire konte. سبحان ربك. Senna wonga kamanda bakka way be na xasire konte. رب العزة. Kallankawun kamanni Alla ti sembe do ni ndenga. عما. Baka ho su yi, a ga seno baka ho su, يصفون. Maxankutundana burunga Alla maxankutono ti kenga nanti kun pakilen da kenya wari. Nanti kiya sirendi ma kiya maɲa Alla hindi. Alla ti i senni baka kenga. وسلام على المرسلين, kisiye ŋa xefarun kamma. Bawoni i yan xempe Alla ga di xaramundi kebe yi Alla maxankutunden di bane kotti. I diga me ɲa digan kisinte. والحمد لله رب العالمين, tige ŋa Alla tage fonun cu kama. A ya da sun xawa. فسبح نفسه عما وصفه به المخالفون للرسل. Alla du senondi baka fonga. Soxindano nga di ke Alla maxankuto ti kebe yi. Kun coxindano ga ɲa soxindano yi faru kuyi. Alla du senondi baka kenga. Maxa simmana do kahirunun bayna kede. Hari silami perdinto benu gari na Alla maxankuto ti maxankuto nuyi. Na xey farun coxi ti kun maxankuto ndoyi. Kun maxankuto nduyi. Alla du senondi baka kenga. Be ga na ti yadun ni qudura ɲayi, kitten ni ra niye ɲayi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Be ga na ti Alla hinne ni nema ɲayi. Ni ya nema ndenga Alla dangani maxankutoyi, awa nemandini. Xa الرحمن الرحيم. ذو رحمة. Ku ure het nemande, ku batte ɲan toxo ko me ŋa na ɲa nemande. Be ga na ti la ontiya tunka nemanda. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. I be ga na ti rida Allah, Allah dunge onti nema ɲa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. I be ga na ti kalamullah onti dale ɲa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Alla du senondi baka fonga. Xey farun coxindano nga da Alla maxankuto ti kenga. وسلم على المرسلين لسلامة ما قالوه من النقص والعيب. A da kisiye nga do xey farun batunga. Boyini fon kisiyen cabu da i ga da kebe ko. I digan koninte ke kisintenga bakka naxasindenga Alla yi a do way bandenga Alla dangani. الله أكبر. ثم حمد نفسه على تفرده بالأوصاف. Sage Alla a di du tiga ti i bana gunden cabu da ti maxankutonunga. التي nanti i banen bana na ti maxankutonu, maxankutonu kubenu يستحق عليها كمال الحمد. Alla a ga da tigayen timmayen paqi ganka ŋutu ti kun maxankutonu yi. وهكذا الشأن في أتباعهم المقتفين آثارهم. Ke moxo wa ni, finna ke moxo wa di de. Annabi ɲimmu nkilli battanon xa ke moxo wa di. سلام عليهم. Ku benu ga sigi annabi ɲimmun killun battunga. I ga terro annabi ɲimmun ta battunga. I xa na kunduwa. Kisiyen ŋi xa da boni mane xa ni jikkunga. يثبتون ما أثبته رسل الله. I na foɲa sabatini Alla farun ga da kebe sabatindi Alla dangani. لربهم, i kaman dangani. من صفات الكمال, gelli timma yamma an kutununga. Annabi ɲimmun kisi, boyini i digamun ŋa kisi. Soron xa kisi, ku benu digamun ŋa kisi, annabi ɲimmun batti maxanu. Boyini mane xa ni ku jikkunga. I da foɲa sabatindi, xey farun ga da kebe sabatindi Alla dangani من صفات الكمال. Gelli timma yamma an kutununga. ونعوت الجلال. A do kallankaxu maxankutonu Alla dangani. Kun misalu yogono. كتكليمه لعباده. Xo Alla digamuye ŋa i komo ŋa i da sabatindi. I ma ɲa xo Asha'ira ndo Kullabiyanu nanti. Naam, Alla wa digamuno xa, hontay, o nti dale ɲani, ke bononte ɲani. Dal, Alla na fon Qur'an ko yoyi, a no kanda kata fonga. Wonanti Alla digamena hasar ke kun a bononte ɲani. Soron kisi, ku benu ga tokkido annabi ɲimmu ŋa boyini, annabi ɲimmu, i kon digamen ga kisi, baka way bene na xasinde ŋa Alla dangani, ku kamanon xa gadi sabatindi fon ŋa Alla dangani ma an kutoyi, ku ma an kutonu, i timman tongani, a do kallanka, ku ma an kutonu, ka taklimihi li ibadihi, xo Alla digamiye ŋa i komon danganiya. O ganati, o maxata digamunuwa. Walla o ganati, a digamunuwa ke xa fontay, o nti digame ŋoreni dale ɲayi, darondi ani ta, la, digame ke la silim ma giro kuyo, a giri Asha'ira ndo Kullabiyanu ɲayi. I kunte Alla nta digamuna, digamini duwati. Kendi Qur'ani mane xayi, i ti dalilu ala kalamillah, a da Alla digame ɲa koyoyi. Sere be gana keru na famu, an taxa daga nan kenda xada bada, an nanti Alla dali. Wa mahabbatihi lahum. I sabatindi xa gadi Alla xanuye ŋa i komon dangani gadi. Asha'ira ndo Kullabiyanu. Anni mugu Alla xanuye haqiqa heti. Kinaya an thawabihi. Nanti Alla barajinden gorni toxo ɲani. Ke heti. Wa rahmatihi bihim. I wa sabatindi xa gadi Alla finne ŋa komon danganiya. Alla finne ŋa ti komon ŋa wala. Alla sunna dunkonu ŋa annabi ɲimmun killi battano i sabatindi nanti Alla hinnene ya. Maxan kuto ni hinne ya yi Alla dangani subhanahu wa ta'ala. Ken ga jatendi a ga sakka komon kamma ay la karan batten na to i dangani nemay. Xa hinne ni kallanka ku maxan kuto ɲayi. Wa uluwihi, i wa sabatindini Alla wurgiyan xa yi alayhim komon kamma. Wurgiyen nonun cikki su i ra sabatini Alla dangani, xo an ga dangiya moxo be. Wa istiwa'ihi ala arshihi. I sabatini xa nanti Alla a wurginte ɲani la arshin kamma. Tagi hon cuna wuriya. Jahamiyanu ngari i ga tantano ngani, antano usuyi, i kahira woti Alla yi. Alla ken na kammu ɲa di. Be ga tantano usuyi few, an ken kahira wutan kama nga boyini kaman taxa maxa. Kebe ga tantano usuyi ken ni fo kitan tambali ɲa yi. Sufi gan kon kempranda nga no ngari i ti Alla anta kammundi de, xa wa dingira su. Awa ho su dan ke ɲaxe nga, i ga kahira wuti kamanga, i da ho su ɲa bati ho kahini kamanga. Wa ghadabihi ala a'da'ihi, sunna danko, sunna dunkono, annabi ɲimmu ɲaxano. I sabatindi Alla butiye ŋa i ko, i xonno ŋa. Naam. Alla korni buti ko mo ŋa ba. Fo timmante, kan fo timmante no ŋani, a ga korni butu i soxindanon do i xonno ŋa. Alla ro timmaye nan xawa nan xoto fo timmante suyi. Wa sakhtihi alayhim, a da butte ŋa i kamma. Ila ghayri dhalik, katta kentana mimma warada fi na'uti rabbi al-karima. Katta kuntana nunga kungari, kaman xora kallangun temma kan kutonun di. Kama kebe a darengani. Wa sifatihi al-jalila, ala maxan kutonu kumene darengani. Wa sifatihi, ala maxan kutonu al-jalila, kun kallangun togani. Fa amanu bi dhalika kulli. Annabi ɲimmu ɲaxano ɲama, i tongoni ti kencu ay few, ho gani maxan kuto ɲe, kaman xora kallangun tendangani. Nanti tongoni ta bane hede ko silami nga be suga sima nanti an ga dunge ta bane ta an dunge. Togono nga maxan kutono nga Alla dangani an ga na ranna honu an ni filinka an tongondi ke ma timme ke ɲa na gati. Wa amarruhu kama jaa min ghayri ta'arrudi li kayfiyya. Annabi ɲimmu ɲaxano nda Alla togonda maxan kutonu nga i da xottu ndangindi i wure xullu ɲa kamma. Xo a gari moxo be Qur'ana ndo sunna ndi min ghayri ta'arrudi li kayfiyya. I ma du balli nanti a na ke moxo ati. I ma du xence ke nga few. Aw i'tiqadi mushabaha. Mana ta hanconde me nga nanti Alla a toxonu kuda maxan kutonu kukundu i do tagi honon xallun nan xawa. Hani i ma ken dabari. Xawan caxunde. Aw mathaliya, ma misali gankaxu, i ma ken dabari. Aw ta'wili, ma hasani ɲengendinde, yuaddi, ken ɲengendinde ga kiɲena, ila ta'tili sifati rabbil bariya. Na hasare ɲengendi ma gan kiɲe lagarunga keta, Na kama xora kallanŋunte maxankuto ŋa na bonondi na xata bakkay. Ta'til na hon bonondi. Na duraxu na fon xata bakka fon ŋa na duraxundi bakkay. Bal a fe ku annabi ɲi ɲaxa, annabi ɲimmundan ku yaxe, ɲaxe mu benu kundu i ga ra di killunŋa. وسعتهم السنة المحمدية. Sunnan di baga Muhammadu sunna ke. Awren tere killen di baga faren tere kille ke. Abati kille ke. Ken ni na Alla toxondi maxankutono dangindi i xotti xullun kamma. والطريقة المرضية. Alla duŋe kille ke terenden di baga. ولم يتجاوزوها, i ma dangi ken ŋa de. Ken ni na xottu ŋure ko i wure xulle ɲa yi. I kuma dangi ken wure xulle konne di. إلى ضلالات بدعية. Katta sankontan killu, joppandi killu ga ni kun ŋa, bidiyan killu. أو أهواء ردية. Ma yonkilinŋun killu, yonkilinŋun bati gollu. Halakindi gollu ga ni kun ŋa. Hi buccunnu heti ku buccunnu axinu de, hi buccunnu heti de. Kama ɲantinna kunduwa, perdinto le ti hani anta kundun ŋa. I ta tonŋono aba milahi gare ɲa sitinayi. Milaha dami cewon katta garanta ko ɲayi. سبحانه عما يقولون علوا كبيرا. Na kunduwa, anta kundun ŋa, a ɲana tunan koti yimme. Sunna ganke na ken kurosini ya kita kun perdinto killu ku, an na maxa xenu kundi few. ولم يتجاوزوها, i ma dangi Qur'anan do sunna ni toxondo maxankutonondi, إلى ضلالات بدعية أو أهواء ردية. فحازوا, i ka humandi, بسبب ذلك. I dan ke ncunnan tere kille sabu da ɲaxe do annabi ɲimmun ŋa, na maxa dangi Qur'anan do sunnan di, i ka humanti kun cawabunun ŋa, الرتب السنية. Sigira xon po wurginto. Sigira xen po wurginte da ken ŋa i da ka hume na kita. والمنازل العلية. A do yanqara xon po kallanŋunto. I da ku filli kita في الدنيا والآخرة. Duna do laxara su. Do mani sababun ŋa, i ga da duwa xaralle moy annabi ɲimmon dangani na maxa dangi Qur'anan do sunna sahanten ŋa, Alla toxono da maxankutonon babundi. فسننهم أبين. Ku kamanun tere kille ke a yan banganta i tananun tere killen ŋa. وطريقهم أقوم. I tere kille ke an telenŋonta tananun tere killen ŋa ku benu ga di soxi. وهديهم أرشد. I kande kille ke an kandanta tananun kande killen ŋa. Annabi ɲimmun lappalle mo ɲani. I ɲaŋa annabi ɲimmun da xaralle moyi. I duŋe ti Alla ga da kebe ko bani kotti, annabi ɲimmun ga da kebe ko Alla hindi bani kotti. بل هو الحق الذي. A fe, ke tere moxo wa ni tonŋun bani kotti ya, tonŋu kebe لا حق سواه, tonŋu gano a tanangani. والهدي الذي, a yani kande killen bani kotti ya, ليس بعده, ho ga nta ken kande kille terenden palle, إلا الضلال, a ga nta sankontaxu. ومنهجهم في هذا الباب, ku annabi ɲaxano tere killen ŋa ke babu di kundu, قائم على أصلين عظيمين, a siginten na lasili xoro filli a kamma, وأساسين متينين, a do foundation filli, i sembenten kendenten ŋa ni, moroga hana ga sakka tagayen ga tagena kamma. Foundation. هما. Kulla sunu hilin mani xayi. الإثبات بلا تمثيل. هذا الإثبات بلا تمثيل. Nan cabatindi Alla da a toxono na maxankutonun ŋa, a na ɲi an na maxi misali hoy. Maxankuton nan cabati Alla da a ma la jiminanti a do howa misali ni me yi. والتنزيه بلا تعطيل. الإثبات بلا تمثيل والتنزيه بلا تعطيل. A do na Alla senondi xa, a na ɲamma toxono da maxankutonun kun xata bakkay, ni bonondi bakkay. Ke xote ɲani. Bidiya gan koy gonu sabatindi mi ga Allah misali ni komo ŋa. I killen bono. Bidiya gan koy gonu nanti i na Allah senondiya. I da xottun do hasarun pilinkani. Na ma an kuto kallamuntu benu ga i xata bakka Allah dangani. I na ti hinne nda nema, i na ti butte dangani yanga an xata. I na ti kitte dangani qudra, kundi men xara dagana. فلا يمثلون صفات الله بصفات خلقه. Ku kaman benu taxa kille ke gani taxa killen po sirenga ga sigila sillun pilli kamma. An ga giri muku sasa kondu. I nta Allah ma an kuto misal ni ti tage fonu. بصفات خلقه, ta tage fonu ma an kuto nunga. كما لا يمثلون ذاته سبحانه. Koy ganta Allah jate misal ni mo kebe senna nga Allah da bakka way be na asire konte so بذواتهم, ti tage fonu jatenga. Be ga na hari nanti o na Allah senondiya, o na ma an kutonun pasani hasar ɲanginto, ku ɲani darondenga Allah dangani. I nda ta kamanda mane xani a na ti a, o ga na ti kundu sora tege fonon xallenga xawano, xarna kendaro woni hilinka. Salafunu ngi i hallin jirin xotten xosono digame kebe, i ti ni dangani a jatenga Allah ba. Ho wano a ga ti, ho wano a gani Allah ga ti duyi ba. Ma ga ti moxo siri. Jatenga tage fonon xayi ba, tage fonu ku fo gani ya ga ti duyi a siginte, mi ga ti moxo siri. Kendi, Allah jaten do ku jati banu ganta xenkine me moxo be, a toxonda ma an kutonon xa do, ku holan punto toxondi ma an kutonon xa nta xenkine me kundu ɲayi. ولا ينفون عنه صفات كماله. Ku benu ga sigi kula sinu hilli kamma, i ga sabati kun pilli a kamma, i nta xatandini baka Allah yi, a timme ma an kutonunga. ونعوت جلاله. A da kallan ka ma an kutonu, الثابتة. Kunga sabati في كتابه, Allah kitaben, وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. A do annabi ɲimmen cunnanga, Allah gana talanti ga malaikan da adun ko na kisiya talangidi i danganiya. Bal a fe, ku annabi ɲaxanu kundu, يؤمنون, i wa tongondindini, بأن الله, nanti Allah, ليس كمثله شيء. Allah do fonne su nta misali ni me. Xa kusu kamma nanta a do honta misali ni me moxo su, وهو السميع, mukkan xore ɲani. Adamaren me a mugini, xa ليس كمثله شيء. A mugiye ke, an ta xenkine kaman mugiyen ŋa boyini kaman do honne su nta misali ni me. وهو السميع, a ke ɲani mukkan xore, a ga mugu honcu muku dome tabane. البصير, annabi ɲimmu ɲaxano, i tongondinten ni xa xadi nanti Allah ni mukkan xore ɲayi. Xa qaida kini, ليس كمثله شيء. Hadamaren me ŋa warini. البصير ŋallana, Allah ni ŋallan xore, a ga ŋari honcu wala dome, hadamaren men xa warini. Xa digame ŋa na ri Allah hindita, a ŋariyen pindi, ليس كمثله شيء, a do hadamaren me ŋariyen ta xenkine me, woni Allah do honta misali ni me. Sabatinden payi, mugiyen do ŋallenga Allah da, xa misalinden ta noxondi. وهذا الإيمان, ke tongondin ci hakundu, يعد أصلا, i na ki, i gana lasiliya yi, من أصول الإيمان, gilli imanu lasilinunga, الراسخة, kebe sabatinten tontonten gani, وأساسا, annati fawnde suwani, tagay moroga hanani, من أسسه العظيمة, gelli imanu lasilinun po xore xorenga, التي, lasili xore kebe, ma fawnde so xore kebe, لا إيمان لمن لم يؤمن بها. Tongondi ya ganta sire nanga ma tongondi tayi. فمن جحد شيئا من أسماء الله وصفاته، الله أكبر. I be gana fonni xuxa nan ɲimen buga wure nan baray. Gelli Allah toxonu nda maxan kutununga, ونفاها, an ga da xata, وأنكرها, an ga da na kari nanti hani. فليس بمؤمن, tongondi ndana hetanga. Naam. Tunkandi i du tundi o kuyi ti tongondi maxan kutununga. Tunkanti kittenŋiya, anti kittentayi, ati wa mugini, anti a mugini ade xa mugi hontayi. Digamen tamma a kendi sabatinde do xatande di. Ati wa warni anta ŋarni xa yaxente, ati yaxenŋiya. Ati wa butu anta anta butu. Ati wa dungene anta anta dungene a nemandiniya. Butte keni yangan xataɲa. Ati wa hinne anti hinne he nema ɲani. Ati wa digamu anti digame he dale ɲani. Maha ndunge. Xa honta ɲingendinde ke xayi. Tunka kebe gadi du koyti koy finu kuwayi. An ga ma tuti kunga, an da tana ɲatu. An ga ma batu ti kun koy fino ay, an da tana ɲa batu. Ke ya ni salafunu ga ti kahira wuɲani. Boy tunka kebe ga o ga nta tu feren. A ga nta ti rububiyya. A golli ɲaŋunto. Na kundo uluhiyan ka hume, o na kata tunu tuye ho timmante. Tuye kebe ga da muro maxa. Kun tuyi honu ni a ga du ko nantini kubenu ay, an ga na ta heti kunŋa. An ke, an pay hotana batta, boyin tunka be ku ga batta. Annabi ɲimmu, do annabi ɲimmu batte ŋa i ga da koyoy. Kuma an kuto na sabatinten na dangane. Ku benu ga Qur'an do sunna ndi bani kotte. وكذلك من كيفها أو شبهها بصفات المخلوقين. Ke moxo xa ni xadi. Seren peti mumini xadi. An ga ti Alla toxon kuda ma an kutono kuna kunduwa. Konda ko nan dangani. I ma tanda hasaren xullen de. Hasaren xulle an na ken tibatindini ya. Xa nanti ke hasari xulle kundu, a na kunduwa kayfiya. Amma tongoni ti Alla yi. Ma an ga da xarancaxundi, an ga da xarannaxundi ti téléphone maxa kutono ŋa. I ma tanda maxa sabatindi de, an na sabatindini ya i xotti xullen di, a xa xannen di, Qur'anan xannen di. Ken ga ni, Qur'ana, a to, Araben xannen ŋa. Xa maxa ti n ga da kebe sabatindi, a xawan jampay ke. سبحان الله عما يصفون. Sinaw ŋa Alla da bakka wa bira na xasire konte bakka, bakka fo ŋa. Bidiya ganko. I ga laban kutoni kunŋa, hilla kapano i ga laban kutoni kunŋa. وتعالى الله عما يقول الظالمون. Alla n kallamun ta bakka fo ŋa, toɲamundano ŋa ken konno Alla findi ga Alla toɲana. قال نعيم بن حماد رحمه الله، Nu'aym bin Hammad ti Alla ga na hinnay. من شبه الله بشيء من خلقه فقد كفر. Be ga na Alla xarannaxunti fonni su i ga lata ke fonu ŋa an kahiraxu. من أنكر ما وصف الله به نفسه فقد كفر. I be ga na honna kari Alla ga da duma an kuto ti ken ŋa an kahiraxu. فليس فيما وصف الله به نفسه أو وصفه به رسوله تشبيه. Anta fondi Alla ga da duma an kuto ti kebe, ma faren ga da ma an kuto ti kebe, xawancande. Alla ga da duma an kuto ti kebe, ken piti xawancaxunde Alla yi komo ŋa. Faren ga da ma an kuto ti kebe, ken piti xawancande Alla yi komo ŋa. وقال الإمام أحمد رحمه الله، Imam Ahmad ti Alla ga na hinne, لا يوصف الله إلا بما وصف به نفسه. Alla nta maxan kutene ti hosu. Komen ta Alla maxan kutene ti hosu, a ga nta ti fo ŋa, ay me ga di du maxan kuto ti kebe. أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. Ma faren ga da maxan kuto ti kebe. لا يتجاوز القرآن والحديث. Anta dangini Qur'an, anta dangini Qur'an do hadith. وقال ابن عبد البر، Ibn Abd al-Barr ti رحمه الله، Alla ga na hinnay. ليس في الاعتقاد كله. Fonta sondon ta hiwi kudi. Fonta sondon ta hiwi kudi في صفات الله, Alla toxonun di, sondome gan xa ta hini ti ken ŋa, وأسمائه ma, Alla maxan kutonu kudi, sondome gan xa ta hini ti ken ŋa, وأسمائه, a da Alla toxonu kuma, sondome ga ta hini ti ken ŋa, إلا ما جاء منصوصا, a ga nta batte ga ri kebe yi, wutundi ho ga ni kebe yi, في كتاب الله, Alla kitaben di. Fo fontano sere gi sonne be tapay nanti keni Alla da maxan kutu ay ma toxo wa ni Alla dangani, a ga nta kebe ga ri a batte o ga da wutu في كتاب الله, Alla kitaben di, أو صح, ma kebe ga saha عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, gilla Alla faren ŋa, أو أجمعت عليه الأمة, ma ummatunu ŋa gimu xanni ken kamma. وما جاء, kebe su ga ri من أخبار الآحاد, har gelli xibari bana, hadis ahadunu ŋa, xibari banan, xibari li killi bana manun di, a ga ma ɲa mutawatir. في ذلك, Alla toxon kula ma kutoni كله, a su ka mante, أو نحوه, ma ken يسلم له, o no du hayana su da, ولا يناظر فيه, o do sirin tame su handalle ma gunda batten ŋa. A ken ga perdi a maxa no ŋani. A digame ke mana, Qur'ana a da sunna hube ga saha. Sunnan xa ga da wa kahina hada ga na ɲi al ahad no ɲa yi. Alla toxonu da maxan kutoni ga saha bane ta, o ni su tuwa. O na du hayana su da. O nta me su handa lemma o tireni do sere do kumbatten ŋa, a wa kama maxa no ŋani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.